Los grandes colapsos rara vez son silenciosos. Simplemente no escuchamos. Tu sistema de trading, cuando está a punto de fallar, también emite sonidos. Una serie de pequeñas pérdidas inusuales. Operaciones que deberían haber funcionado pero no lo hicieron. El novato sube el volumen de la música, ignorando la advertencia. El maestro se detiene al primer sonido discordante, lo investiga, lo arregla antes de que la cuerda se rompa. Aprende a escuchar los crujidos de tu sistema. Síguenos.